Hujan deras disertai angin kencang yang melanda sebagian besar Kaltim dini hari tadi, Minggu 14 Februari 2021, menimbulkan sejumlah pohon besar tumbang, terutama di ruas jalan Samarinda, Balikpapan. Akibat tumbangnya sejumlah pohon berukuran besar itu, arus lalu lintas dari Balikpapan Samarinda atau sebaliknya lumpuh. Menurut saksi mata Ari yang kebetulan sedang melintas di kawasan tersebut menuturkan, tumbangnya pohon-pohon yang rapuh ini diperkirakan terjadi pagi hari, namun hingga pukul 9.30 WITA, gelondongan kayu dari pohon sengon ini masih menutupi ruas jalan tersebut. Beruntung masih ada jalan alternatif, tol Balsam. Para pengemudi kendaraan roda 4 dan 2 banting setir untuk melanjutkan perjalanan menuju Balikpapan atau Samarinda. Memang diakui pinggir jalan Samarinda Balikpapan, khususnya di sekitar Bukit Soeharto, banyak ditanamin pohon jenis sengon yang sudah lumayan tua. Rapuhnya jenis pohon ini sangat mungkin terjadi insiden. Pohon-pohon besar itu tumbang akibat tak mampu menahan kencangnya tiupan angin yang akhir-akhir ini sering terjadi. Pengguna jalan umumnya meminta kepada instansi terkait untuk memperhatikan pohon-pohon yang mudah tumbang itu. Dikhawatirkan apabila tidak ada action dari instansi terkait bisa menimbulkan insiden yang tidak diinginkan. Akibat tumbangnya sekitar 7 pohon tersebut menimbulkan kemacetan panjang di sekitar Bukit Soeharto. Kabar terkini sekitar pukul 12 jalur Samarinda Balikpapan sudah bisa dilewati. Demikian tim liputan SSC News melaporkan.